Naloi napai in lekha simna ding ban sim ta, ahilouva le competitive exam a dinga kigo ta, coaching jao ta, ahilouva le Bible sim ding ho jong sim ta, ahilouva le natong ding ho jong tong ta. Hiti tobanga mihem in alam alampi akigot lai tah a, nangma lungboi le ahilou le ipi pen bol dinga, hoilai pen a che a, Bible sim ding, ahilouva le coaching che ding, ahilouva le natoh le tham adang dang bol dinga boi nahi te. Keima jong hi mihem jousen kiboi soh kei. Exam kachai nin, BA exam kachai nin, hiche exam hall a kona kahung potdoh doh chun, hiche lunggel pa hin, o tunin BA exam kachai tan, ahinla maban a ipi kabol ding ham, hoilang pen a kakihei ding ham ti pa lunggel, keima le keima kalungthim a thudoh chu hung um tan ahi. Tobang ma nge, tunin kho a nang jong na um lam bai ta ahi. Hiche dinmun lai, alaidon tah chu jet langa che ding ham, vei langa che ding ham ti pa chu nagel lai tah ahi thei. Hijeh chun tuni nikhon Pakai Jesu aseijuite toh ana kihoulimna Bible chang khat chang hin simdoh kit leu hen. Hiche Mark bung 4 chang 12 a pat a in simsuah ahile, kalchuh kut an naneh theina dinga, hoi koma gagol leu vang nalungham atiuvin ahi. Chuin aman aseijuite mi ni asol in, ajah lhon a khopi sunga khun chelut lhon in, chule tuibel pua mi khat natoh lhon ding ahi. Ama chu jui lhon in, alutna in a inneipa jah a chun, Houhil in, kaseijuite toh kalchuh kut kanehna ding ka indan chu hoilai ham ati, gati lhon in. Chule amatah in indan chungnung lentah gosa dem le phasa dem khat navetsah lhon ding ahi. Hikoma chun ineh dingun gagol lhon tan ati. Hiche lai a seijui hon Pakai Jesu Christa a thudoh hi adong kha lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu, hiche lai hi amahon jong agon thei u ahi. Houhil, hiche lam hon gu neo te ati thei u. Ahinla amahon hiche lai hi Pakai Jesu thudoh hoitah khat ana dong uvin ahi. Hiche adoh uva hin Pakai Jesu Christa chun ipi seipeh em iti ahile, khopi sunga khun chelut lhon in, akhopi alut lhon ding jong aseipeh in, chuteng le mihem khat ahung ding jong aseipeh in, ipi abol ding ham, tuibel aput ding jong aseipeh in, chuteng le ama chu ajui lhon ding aseipeh in, chuteng le koi gakimupi lhon a, koi agadoh lhon ding ham, chuteng le agadoh lhon pa Mihem tampi dong hi naboi ding ahi. Hijeh chun Pathen kidoh in, Pathen in ipi bol dinga pha nasah. Ajeh chu Psalm 139 chang in simsuah ahile chang 16 langa chu, kalim kigondoh masang chu namit tenin amun, nalekhabu a halse se nakisun soh kei e. Alse jengcha jong aumdoh masang e, eikisem lai nikho ho geiyin akisun e. O Pathen, kei dia nalunggel iti mantam hitam. Kasim ding hijongle nel sangin atamjon, kakhah lo geiyin jong nangtoh kaumkhom jing e. Hijeh chun Pakai Pathen hiche ilim kigondoh masanga kona hi alekhabu a halse se a eigondoh soh kei ahitan. Hiche eigondoh pa chun tunia hichan gei nahin pui jong hi ama thilgon anoiya ahi. Hijeh chun Pathen dong hin, Pathen in nang le kei a dinga Ipi ham eisem lona pa chu Pathen in bou ahi. Na mihem in keiman kahepoi, nangman nahepoi, ahilouva inu ipan jong ahepon, Pathen in nang le kei a dinga agon pen tah chu. Hiche chu ijui thei dinga chu thil dang imacha umpoi. Pathen khut a kipelut hitin, Bible sim hitin, chuteng le Pathen henga tao hite. Hiche ni a dinga chu tahsan puma Pathen in ahin bol ding pa chu, itobang thil ahin bol ding pa chu tahsan ahi, angai ahi. Hiche tahsanna puma hin Pathen Bible sim hitin, chuteng le Pathen henga tao le, Pathen in iti nama jongle ahenga taote, anga thumte taona chu Pathen in donlou a koi le hel ding ahi. Hijeh chun Pathen jong, Pathen in nang dinga adei chu ipi ham? Pathen kei dinga adei chu ipi ham, ipi ham eibolsah nom chu? Doh ding tampi um nai, ahinla khat seh seh hoitah a eiseipeh thei, thi chan gei, thi jouva tonsot hinkho gei a eipuilut thei. Hiche hatchungnung Pathen chu doh dinga lom pen tah ahi.